Marrit Leenstra, fjirde wurde, dat is eigenlik in bytsje de meast ferfelende plak dat der is. Kinst dy emoasjes in bytsje ûnder kontrôle hâlde op it stuit? Nou, ik bin it der net mei iens dat fjirde de meast ferfelende plak is. De meast ferfelende plak is lêste, folgens my. Dus dan is, dan is fjirde sa slecht noch net. En, ja, ik hie graach op it poadium stien. Mar ja, dan moast hurder ride. En ja, ik ha myn bêst dien. Ik bin der goed hurd ynknald. Twa hiele goede rondes riden. En dan, ja, dan op it lêst wie ik net goed genôch. Ik koe it net folhâlde. En dan ja, docht Jorien dat wol en dan bin dy better. Ja. Ja, mar sizze dat it ferfal yn dy lêste ronde dan dy dan toch noch nekt hat? Ja, dat wie echt fierste folle ferfal. Wiest der al bang foar, hè, fan tefoaren? Ja, ik koe gewoan net mear. Ik wist, ja, dat is myn swakke punt. En dan moat ik probearje yn it begjin safolle mooglik te pakken. Mar ja, ik mei net safolle ferlern as dit op it ein. En ja, ik wit, ik, ik wie gewoan net goed genôch. Ja, dat is it. Nee, dan hast wol noch hiel lang it tredde plak yn sicht. Pas yn dy lêste rit dyn teamgenoat Lotte van Beek dy't dy daar foarby ried. Wie der noch hiel lang ek dy hoop? Nee, eigentlik net. Ik wist dat yn 56 en net genôch wêze soe foar it poadium. Ik wist dat Irene en Lotte der noch troch soene gean. Mar ja, natuerlik tot it lêste momint tinkst noch fan, nou, wie wyt, dy oaren senuwen helje se it net. Mar nou ja, eigentlik wist ik dat it net genôch wie. Nee, mar toch de iene en de oare heakke wol ôf. Ja, mar ja, ik, sa't ik sei, Goed, Lotte van Beek is ek. Ja, en Ireen Wüst en Lotte van Beek, dy ken dat normaal gesproken wol. Dus ja, ik hie eigentlik net tocht dat it genôch wêze soe. Nee. Nou ja, twa kear in Olympysk diploma. Is dat dy dat noch wat? Ja, nou ja, it is better as niks. Sa't ik sei, kinst better in diploma helje dan niks. Kinst better fjirde wêze dan lêste. Dus ja, sa is it. Sa is it. En no noch de efterfolging natuerlik. Ja, nou, de opstellingen noch net bekend makke. Dus dat sille we binnenkort wol te hearren krije en ik hoop dat ik dêrby bin. Is der fanút? Ja, folgens my bin ik goed genôch foar de achterfolging. Dus ik, ja, ik tink dat ik derby sit. Mar dat is oan de bûnscoach en ja, nou ja, we sille it wol hearre. Kop omheech. Ja, op nei Pyongyang, of hoe hjit it, hè? Nou, earst dy efterfolging noch even. Oh ja, earst dat noch even, ja. Mar dan yndividueel nei fjouwer jier wer foarút sjen.